fuziji. Da te pita pičko jesi li se isprepazo. Cijelo stado je ovdje ću pogubit, već si miljotina glave će izgubit. Da čuješ kako zvuči tu freestyle i čupat ću ti tampon i stavit ga u čaj. Da čujemo kamera za bolest od ti što si rekla sve je bilo pogrešno. I ne, samo gledaš i opće ono bez veze tu metlaš. Došao si ono, nisi napravila ništa i tu sad stojiš ono, malo si razmišljaš i ščokrala si se. Da je meni bio bed, jel se šokaš u podničima kad lupili sa N.